mankha, kintu music ni basic knowledge jodi borokni thani kwrwi hinkha hwnkhe chini ADC ni Tipra Idol ni chini borom onek tola kalainai. Prize norok level tisadi, we norok level tisawi chwngno proof phunukdi. Chini kunu bepar ya, we can spend lot. Chwng gari ri mano, rang bo kwbang ri mano, kunu bepar ya. But you have to increase the level of the music. Chini ongorokno tisana nangnai. Kokborok hasteni second language gosijakmani sal chwng palai laikha, hohom dodom. 47 bosor wngkha ani boyos tabuk 47. 47 bosor wngkhe borok rokni achaikha soisob, koisor, jubon. Jubon par wngwi kaisa ekta mature kaisa stage o chwng sok paijak. Kokborok also in a mature position now. Hingke Kokborok je jaga 47 bosor recognize wngwi phaikha, Kokborokni present position tamo? Boni music, boni folk, boni culture, boni swarolipi, boni cultural activities, of course, kwbangmano develop wngkha chini. Kwtal kwtal chwng music compose khailio, kwtal kwtal rwchapbaio, kwtal kwtal rwnglaio. Whether they are working the principle, music wngkha kaisa common language. Sara prithibi o music ni je common language tongo, music ni sa re ga ma pa, western ba onno tei kaisa tongo borokni method. A method bai kintu music sara prithibi o, that is a universal language. That universal language o chini Kokborok a track o kwde kalaikha. Na chwng haino Hindi music ni bahai nawi Hindi music khwnawi rwlai tongkha haino tum saka dum. Kintu chini Kokborokno develop khlai thangtwi buini hukumu mukumuno naharwi rwchaplaima bai wngya. Chini obono chini own culture no, chini own tradition no, chini own folk no twlangwi thangnani khetre norok jara Tipra Idol participant khainai, judges wngnai, norokni Kokborok development no obo thinango ekta milestone wngthun. Obo wngnai o poito chwng narogo. Kajei o hai khe chini o level of the audition and level of the artist you have to create amongst our youths, jara music no hamjagwi tongnai rokno. Aswkno kok sa sinai, best of luck, best of luck judges, best of luck joto contestant rokno. Chini Tipra Idol season 2 kaham khe chwng pailainai, even jeswk mano chwng norokno backup rinai, chwng norokno chubanai, kunu problem wngwi norokni. Jotono hambai, khulumbai. Belai khe hambai sir, nwng nini belai khe nangkukmani kokno chwngno sai khwnarwi kwlangkha. Tei abo hai kheno phaidi hwnkhe nungwi naharnai chini tangsao chini Honorable CEM, TTAADC ni, chini Purno Chandra Jamatia no oro tangsao phaina bagwi. Nungwi naharnai chini Honorable CEM, Shri Purno Chandra Jamatia no. Jotono dipar kaham. Tini Tipra Idol season 2, TTAADC bai kobokjak. Tinini grand opening ceremony ni achukphang borom gwnang Suhel Debbarma, ICA ni EM, phai sokphaijak chini TTAADC ni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma sir, tei boni loge song phai sokphaijak chini EM Health, borom gwnang Komal Koloi, ex EM Chandrodaya Rupini, chini additional CEO, Muslim Uddin, tei teibo chini official staff, judges,